Esta gata callejera salió del supermercado arrastrando una bolsa de pollo más pesada que ella misma. Daba unos pasos y tenía que parar, como si estuviera aguantando al límite. Los transeúntes se quedaron en shock. ¿Por qué un gato insistiría en llevar algo tan absurdo? No se atrevía a descansar mucho. Apenas recuperaba el aliento, volvía a morder la bolsa y seguía adelante, con las patas temblando, sin soltarla ni un segundo. Cada vez más personas la miraban, pero nadie se animaba a ayudarla ni a detenerla. Solo la seguían de lejos, viendo cómo avanzaba paso a paso, como si estuviera cumpliendo una misión que no podía fallar. Hasta que se metió en una zona verde y entonces todo quedó claro. No era comida robada, era todo lo que tenía, y allí dentro la esperaban varios gatitos luchando por sobrevivir.